bya mono mwancho muri atwa wakinga kinege taseni kyandi viti bya muroberi bwechi gosoli buda botambe kwa tunenchende mo Steven Captain 001 zare chinse mo au chirongo tyagusi okolete emegano yaba gosoli chirombe au naba bwatani kuruchiko soli au abwatethire ya mange gore chigosoli chia echo buna basorete na nkaibale chinga kibune chia ko ndit kulelero iga ndobateli bagari ya vene yoko bono monyangongo wechimbero chia under 20 ensemo ya Africa umanyine buna umanyakaine buna Dominic Ndigiti nero monyangongo wechimbero chia African under 20 championship cha kokaneta mwaka 2019 abatebyanda ke savari ya ikorega sorongo rwagusi weke ko ikera obabuyo bwensemo ya Africa ngima na kibwalenge na gwetere savari yaye igoreye gosoreta manyekaini mono sana egosori ya walking race andake utaratebya marieta rebinte binge walking race yembero kiye walking race nembero gotara ne bisonsogori tanyara ne bisonsogori kwimukyo kuguruburunge kegane bwate chiruri chire chinkongu sana ito kinganga ine ngo ibori kwa minyoka na bakonyora chikadi go konyora isatu kwa ba disqualify iko kwa bere disqualify namba te yoko ego iko kwa bere iko na benganga no muntu utaminyogete ya agate bana sore gotalira ebisonsogori kima idea sawa imamba tabarongo rakibwa ide igaga gotalira ebisonsogori ani maybe obwateke buta maiti anda korende yunia gosori ya walking race to na omonyangongo bwa Africa under 20 Dominic Ndigiti korende bono ukwanda tora mange igore ya walking race korende Dominic Ndigiti ni yes mno gwatebira samalietane Dominic Ndigiti ngorokwa Dominic Ndigiti no mugusi urwite giga witini gusi maiteke gusibo okay mono na inde navera toke nganinke maete na inde nkirenta manyeti lakini ni maiteke gusi baro ndake kuganiko manya Dominic Ndigiti yabara lakini bamanya ndake ngorose mo kielia iboleire kuru county kinse mo kichirerinde tumanya Dominic uya inche ngorwa ase county ya Kisii sumo pako Nyamira county na Kisii county igobono njende port ali nungu tene mangagari nguru sense location yire Andamarani sub county but bono segeti ingo jana train mostly manga stadium iti kyabeire kekorosi bise myaka ere menge tuganyete torenga senkere muskwirinde twanya okora renda mazoezi yo erinde na into twanyore segeti to train roche busunganga nyakotema bara at least ndoche batemire wachuna ba rentri weekend meeting igaiga na into at least twanyora ntubwata stokore zoezi erinde tobe buna abande bali ba Nairobi na abande beach county chinde ya ndake buya mudabaraga niko manyanda kaye buna Dominic andaka mangana ya a walking race induja ite kwenya mangana ngite walking race kire konyoro bugima bwa ubuya chimbere chinjiri raisi chimbere chine chinkongu no kolemereri inje gona chagete kominyoka kinde kirasi satu ena chagete kominyoka na bwate talent kegera michezo neri ya school games irie koba ya primary kuchaka kuru primary kutira egatoka nange school ina alinge yali kuru kunyaburo ba primary school ngokora tu alinge michezo lakini ekikotoka nanga paka umwana class 8 aba muroli abaenga banene na ababuire na aminyokire na ababuire iritoko minyoka 5000 10000 kole class 3 kindi class 3 bono nkababua ekera nababua umwalimu olengo kuru ku Mr. Nyona uyobere ka ritaya geturi akabaka ko motivate sana no mwalimu geto kuru ku Bernard Nyange na Matwere baka motivate bakaba ko ngamo bere bako ntebigendera mbuyure nanje ngaranga maine sport ningia ngabaki ngotare kyagara na maite ngi school walio kanona maite ngachaka ngabaki ngomanya no school kuru kunya sore ngatara at least ngachaka kumanya kirase nonye ni gari na kaigure gari ngulinwere ngachaka kuline gari nayo chubagere to akachire kere mecheso ngatara at least rene ngamanya ase kirase igonga emecheso yiga yagere ikagera ngamanya ase naende abalimu bali ba motivated na mwalimu Bernard Nyange na Matwere ne emwedi teacher uyolenge ngaki anyona mbabete bako motivate sana bakanga motivation nkabaki nkubwatire nenje ngaki nkobokeke mambi na agende school na kora mazoezi na bongo imoka kurunka na imokeke mambi na minya ko uche school na chikobekere change school enge changamoto sana lakini ndende bakabaka nyagonzira sira paka ngakora class 8 kena kora class 8 ekaboba kongu sana kuenda ku join form 1 but nyasaya bunatari korara
nabo nachiete ngairwe skuru kurogoroka iga kiendege Dominic ya watoikiri kiendege wanti mwanero yamkaira buna Dominic ndigiti umanya ngugwa mangana walking resource abagosori bari inse myake 20 konde poni wetaniri korende ese chimbiro cyako kanete chobwango iga nero nyate kobaga kobua iganda kenero torinero tikorero iga ogotebia mange igura konde bono balibakori tibone baraga ne bamanya nakyo twarite transition kurwese chimbiro brange chia 5000 meters na whatever na gocha bona samana ngite walking race jubine bintu bibere bichira nitera kinge bingao ono tigango tebinga egona kaminyokire 10000 na 5000 enere mirimo yana manyite woki gacha kego so omwisi naro renge kuminyoka woki biya sana mona kuminyoka bangena bali bako ni bitunguru muga risiko bitunguru mune bintu biri bakros biyo bosibu koruka bako borongo saiga abeka mabutaini bakaba bako kokero mwana ulie kara tanganire bangena bako kabanda basangire bitunguru mbamurendera nilisa kana bamwa nje ngarakai umulimo yondoje ntubona ko twakaminyokire twakora lakini muntu yako twana no musi bitunguru mumbi ya sajimbe bitunguru mumbi yo wakingerezero ni watachi bitunguru wakingerezero umwisi ka ukora gajari ayo bitunguru nje ngaswa wogiyeyu uyu mwakaki renge 2014 ngaswa wogiyeyu ngachaka kokora nje bono no mwisi ko yitu kanya kokora akambundisa nje umwisi ko yo kerambundisa nkamanya kokora woka Kakwe bitunguru moko bagera. Kakwe bitunguru mo mbagera. Onda igerero ko minyoka woki. Na engwe wuri bitunguru mungu ikabakwe. Nanje ngachaka so woki nabato kwa so na aba muro baringa banne ba class 8 at that time umwana o class 8 aro konyoraro monene tariboni ko konyora bona bana basi bisi bara basinini. Bono ekabangu bwa bali abanene. Kerana babone nengo tarabiya bangena bali no ba kuimuka bande teremesi bitunguru mwebyo. Kwanyora bono nje kerenguru gosenegeti na bombo ade bitunguru muno ne lisakaraliri muamu imagine kuichora bono kwanyora nganje bono ndingo chikutwara shida mono kuna bali bande bakanyerete pabuto ruwe mesina bali mu area 5 nje kwanyora nimbo ade bitunguru mustiri ngoroteki ndiye nje stini nyingotete ate verene bitunguru muya kotaka sama ngana a walking race korende bono kwa soire sama ngana walking race kwa mume kuno bata mo isko yunere mwade kotara nera mo na kunya gosome binte binge na kwa mutata gosoma ngana bono professional competitions chire chia walking race njo kera kwa manyire bodo kocha kumanya machika yu amange kocha gukora competitions sai kono transit which such competitions ekerena aliye bitunguru mwe bimbia mbengeti ngaba serious na ende ngamanya sport nengia ekerena minyoka no na aringo mokenga keyu ngagenda ngaminyoka ngagenda Nyamarambe twachite Nyamarambe district chiarenge ngakeyu ngana ngaminyoka ngabaki ngotangana na aringo mokera kini ngabo baringa banene kegera gali ne technique munoko tarabia munoko tacha kwa imoki ngabaki ngotangana sibali bali bandu bakaye kuchikadi nkayuru aende ko bali kuira 102 tokamanya kubwata tukaruga abu Nyamarambe tukagenda ogere asakuru kukira mugingo dinga kitu agenda orro twachikwira na kuruorro nabona achite school naenda bali munaende na barabu nabo bakumotivate abana aboro bakuminyoka bonsi pina bali bakumotivate abali muna barabu ngo bakera ngambi ya muno bali be school eri esinaringi ekerana ere nete school abali mubachitamo bakateba ngitoko omwana oyo roche bakachanga kiro mwalimu bakachanga besa ngenge nabona yetu chiri bwisano ekerana yekuchiri bwisano nkamanya ukwalify kwenda national ya ringe na Nakuru uyu mwaka kibona ya ringe 2015 bona kerana qualify kwenda national Nakuru ngai ko 5000 each onyori 5000 at that time echapati yale ko ni 5 bob ne chapati ne ria nene school ne muntu naro ko rosia bu chapati abu ngabu bona nje ngaba ingaki yeta ji yeli tugeli nje mbwata 5000 bona ngukule chapati ya bona no na bogongbu arengeka nje bono na ale kunya kuchandika nganda njinga nini ega making kaba busy ya mazoezi bono ne skuru nganya kosomerani elinde kerana akora kuruoro skuru ye kerana agenda kiende Mr Peter Wenga abakacha bakandike kerana achite kominyoka gali asinale gali na achite kominyoka cross country gete yabege tuone governor yabereke gusira Nyakarama alirigoma ngamenyoka ngatangana bakamboli mwana wenga yoko soma nini ngabatebya na kolteke matemu lakini bono nonde skuru gali yange na nkasensi bakantebi notake oruoro elinde tokuire skuru naendo somigu utari gwaka na pesa naendo korese michezo yao tukobwatireri erindo gendere ngabatebi nje ninde tayari kere na batebetiko abayo mugiti bakangira ali kiendege through that talent
lakini igari kana chite kuminyoka ligo mako na chite kuminyoka 10,000 batirende nkaba namba isatu kana namba isatu ngaigwe mboli kambuli karenga gakiganya kana makarure chimbuli amarangeti ngakieyu ekere bono bangira kali ngagendere skuru ngasoa form 1 kinasoa form 1 ngagendera na masomo engakie michezo gaika kereme engakie michezo yaika nkabwata nkagenda counties ngaru counties kogendera paka ngagenda national yalenga ali Embu kenge Embu ngaru Orembu naende tukagenda East Africa yalenga Uganda Kigali tukagenda tukaminyoka naro ngatangana kerana tangana nalina bete selected a team yali kwenda ku represent Kenya ali kali Colombia tukaje trial Nairobi naro ngatangana kena tangana gistakabadi chipat certificate chi ID chi abaibuli njantikete nkabaki ngotiku naende igoti njeti kogenda ngumbu ngatiku 2015 njeti kogenda ngumbu abandi bakagenda njebono nkanyuru Ata kungia korumbe te fane site ngencho kerege nto kya MBA kya yenge record ya MBA alenge korende bono mangana documents ani munya igweto mwancho muriel akamusekera kara bande bachete uchikali Colombia era katika Kenya kente giki andometenwe ngaira nakana ende ngara baro ngarwara ebirike birengereri ngarwara none weekend madinje school ndengere dinga ngakibono njengo tuguka naende eroje ngumbu nendege na aliko chokulijina litangani pi bono nje na konya kote we story echi ndege na kaligiri kitabu ndege ne koroka nje ngaiunga bono yekire ngakine nje ngonyelina elinde ndore ngaki ndegere na nje ngoke anyway nabo sabali yane ya butorere tuga bura tindije tugo kumoyo umwalimu yuko ku Bernard Nyange na matwere nabalimu bande bakacha bakanguye kere banguyi tukana tukakwana kere tukakwana bakanteira ne skuru epati ya ngobero ngochere ekere bono nachinera ne skuru abuki ndege principal nero yale ngoro yale kuru kunyantika sadra kinyantika akabaka kumbwata bia akante bono next time kire gentunte tungangane kire gentu kiao ke betayari tucho kutiguna ndi muna kwatikiru andake nimanye tena manga korekanete na nimata sesemo ya kabere nabega tebina kibona maraya nyateko bakaguikirana na kwenda sensemeri ya Cote d'Ivoire Osnero Ivory Coast sesemo ya Africa Under 20 Championship as a walking race korende tutarika samana yo kwenda Cote d'Ivoire Ivory Coast dibagadia bayiboli bawo inseta ke mwese safari yawo yonsi ipiwe kiravonige na kiya bayiboli bare ko tebi as a career yawo ya walking race no bayiboli bane inse balinge kiagera nise balenga bayibuli roche kusigega tari bonse bakonyora baikeranite bayibuli naro konyora kusibe kire kiaye naro konyora tari kusiba bono nje na bwate party ya bayibuli bali bakusiba bono konyora na muikaranse nere mugwane ne shida batirende nyasaye ngonya kobakonya nowadays ndoje ngonya kucha bali buronge at least bono ngose atolesa ebirengereri to banga IDC inde bobe na baro na baga IDC bali bobe at least twakonyana so igo kurugabu nabona bete ngokonyu ne principal yarengesa eguru kusadra kinyantika ngagenda ari Mombasa National ngatangane kana tangana ngaje trial Nairobi in 2017 bono yekire bono kiagara 2016 na nyorete injali na tajeto musumali asike twale ko kole chigasi twayo kunye cho ngatacha musumali ngaumyo kokoro kitu bako international nje bono tinyo nabon qualified lakini dijeti so ngatigara 2017 nyasa akandorokanira watara 2017 ate banyasaye akamorekanira hoyo mekaire na Dominic Ndigiti otebia mbange gore safari ya walking race ikravoniga apate title yoko wa African Champion Under 20 ya bwangoiga atebe sana kiyanya toko bage ko 2017 nyasa akamorekanira njera kiyensema ya kabiri na beka otebi Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite koda ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Dizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Dizi TV, obwensu, uomogusi. Kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekelia yibuno mwiburiye otagete ase skuru ilyo mwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup pp1 pp2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatu ubumanyi bwigoro ribaga risaine lyo kuboseria na boigo lyaboroki wabakorara ekero barosire chigali chobosombi amachama ya yokunywa na boigonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja mbili turikere email ase pottershaven@gmail.com gosoto akeresime ase namba enotisano nebire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano nesato inye gose enotisano nebire ibereyemo kianda isano nesato isano nebire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Semeria chia SMS no chaiga omokate kista mokogo taote banera mangana ya walking race nanya maete sana ngonya kuvatia romoro velikoro semeria yanka baba na watu wati koro semeria Facebook Ndizi TV News digital sema ya YouTube Ndizi TV News SMS line ya Ndizi TV na rai gora abana bosange berenge libiao sasa mangana ya walking race sasa mangana ya chigo sori na bali mara ringe konkere ya masayamo bokonkere sema ya Facebook wetera Steven Ndemo JR Facebook account sema ya Facebook page Ndemo JR live 2017 Esaga korekanera ncheraki 2017 tingo soka gukwana nyasaye na ndorokanete kiagera na jite national iyaringi Mombasa ni aseri bererire sana lakini nyasaye kankonya ngakora buyanga tangana nende riko nata jitense kiagera ngaki konya tina manya bikoro tuko singutumika bile minyoka ngatangana kana tangana ngachorwe timu iri yare kugenda Nairobi trial iyaringi ya secondary schools twachore tu abana saba asabana 600 balengo si national yu tukanyoro abana saba nche Meri Mora Elija Matayo Mwisikana Mogere na abandi nimbale balengo tukabato kugenda gali national triangular iya enge Nyayo Stadium naro ngaba kinko minyoka ngatangana kenatangana bono na nyorite party yogo chukua kirishense yeto ya Kenya during World Under 18 iya bete Nairobi Kenya Kasarani Stadium. Buna tukaendete na mazoezi yoro tukaenda tukarangirwe team tukabato ku train gali Karura Forest Ngong Forest tukatrain kabisa nyasa kandrokandira nkanyore coach ya lengi ya ku Patrick Njue oitorenere paka boniga akabaga go train buya egekirenga kia competition ali Kasarani nkaminyoka nkarenta medal entanga ni PSRS walking in Africa ekiagera mu Africa tayo nyakubwa so ngabo mutanga ni korente bronze medal ungwa kranya sanga mbiyamo no because that medal nero yagerere paka bono twachiri kumanyana naye so okay, congratulations sana konyorada ke medal ye bronze se Kenya under 18 yes atimana kinto byanya litako bage komo kero monyene na nda nense ya Kenya kubwe medal ase umure moyo wo kengersise myake mengi Kenya tamanye kaini gukora buja sana kwanyore bronze nkanyore bronze kenanyore bronze nkanyora even the president wone kereto kwenda State House twachite State House ngakeyu echezo lengo rebune minister ya sport Rashid yecheza tukagenda kari State House president ya lengo Uhuru Kenyatta akatwalika ni buya tukali breakfast ingia tukali na lunch ingia and then from there president yakabolinga ngaimura atakemogenda muchiko ta chiko na lengo mune assistant captain kyagere captain ya lengo yali kuri kusaruni boni gare USA so saruni bakateba toko anda Masai Mara nchingateba yaya Masai Mara
tiga togende Mombasa because ntwanya kogenda Mombasa at least torre ocean bune kororokana kero twakwana igo engakiyo go wakachikura bono maete gwika muimukia maoko iguru tukaimukia maoko iguru abange bakabucha Mombasa tukagenda enda akamenya kuburi inki mutagite morine endege egari SGR tutokateba SGR tutagite because nero nyigurite entangani tukanyarere EGTV na inje bono ngataka SGR nje ngateba SGR ntagite torine akabori president kere abolinga SGR mbiere tukateba yes bonse bakaita Madaraka Express yes tukaenda Mombasa tukaenda gari terigete gari yare ku Paradise tukavera ro 1 week tukaenjoy and then from there tukairana Nairobi aro tukatari guchi national park ya Nairobi tukatari at least tukamanya konyo korano ene njo gubne korokane ebinte binge paka Simba mumro ya taro ro biya sana bwe biego ro ikire iravara yolini rekya tagete olire giaka akanete korende bone sinjo ye bironaki nkwane regore safari ya Ivory Coast yeah safari ya Ivory Coast naro during 2017 kerto akorite ntwa chetu tukanyore part nende nganda Finland ari Europe achite ngachikominyoka ari Europe goja na Russia malika nona achite kali ngasomera kali kera to kwenda mark benching twagenda oronje benchmarking yeah benchmarking bono bandu bochikotebunga bachikotaligu nje ekochigete yako coaching esire akantebinga muntu naro tetegere kasiya magoko ali nje nona achite ngateba nje nindagete nganda ngasomera mangana ali ya maliko bakangaro kina kyo cross so malika ali during corona period na beting konyarosi naraka baka nkonya mpaka bono ngochara nkonya because ngocha narangirunye client na nachirose at least nanya urumugati ukira lituko Ivory Coast no ari Finland don't touch Ivory Coast one so koru Finland tukaruoro tukaje tukairana 2019 yagaika 2018 yarenge tukaje tukika 2019 naro koru Finland na chitenga pa number 7 bandu stie koro tu 300 meters nje na bwente kuchikubwa but bono bakandusie koro to na rule ya walk to kuminyoka without ke koro to ora abase kubani umusongu naro ndusitio koro ku Declan Tingei from Australia akorusko gutara no kona arenge speed ya mutwe ono ririto kuiyo kugoroiga inje narengi mutu ya atua akamente speed ya kantacha kiranta choma ete bono wokinero ne bwate criteria ya yo kubwekera ba rumuntu no mokong so bandusi na rule ya renge nkong karusi ko rutekeri kitambo mbeke abaisi bajire mutu so bakagenda mutu kera bagenda mutu ngababwati ngakora number 7 kina kora number 7 ngabeke national record ya Africa even ya Kenya kina ira nago cha Kenya agaiga tukacha tukatebustie chimbero next year tubwata under 20 ere Ivory Coast so ngacha kimbeke down mindinga echimbero chikaro next year so ngabaki ngo train school aliki ndege abantu bakiendega na barongo bakira ngambi yamono because bangeta ample time batawe konya ko distaff nga train biya kina train biya ngagenda ali try yaringe Nairobi still na qualified ko international yaringe Mombasa nende but itinji ko international ngagenda trial yaringe Nairobi so nga qualify kana qualify yaringe Kasarani ngachorwe team yare ko genda Ivory Coast Abidjan from there tukagenda team yi yaringe Ivory Coast kitwagenda oro challenge yaringe oro because language barrier because bakwanike French na into tukwanike Songo bono nturiko igwana mechando yarengo oro ndagera yarengo chibwate chipiripiri chinyinge but tukaremereri ebyonsi ketwaremereri nyasaka nkonya I'm the last person na abwente kuminyoka ndete mendo inde kenyebe number 1 in under 20 category because twachita under 18 na under 20 combined so under 20 twategeretie medal yemo any medal from silver gold or silver tutangane kena ente medali bagansabira Amina Mohamed numia sana sports orieringe minister sports Amina Mohamed bagansabira biyekera bansabira nyasaka nkonya ngaendegeti nabange twarenge batingangangana tinangangana nyasaka anjangarente gold so gold ibono ninje the defending champion ya under 20 ibono babacha kwanda mwaka oyo ali Zambia so kernarente gold yeyu Kenya kabake kutangana as Africa under 20 so from there napotoka ndrete na minyoka ya rende so this year we have world championship a year Horgon a year Hurway ari Budapest so na trainiri na ende ninga ndrete ko train during weekend meetings ninga ndrete ko perform bia because na agenda tocha kirete Kisumu ngapa namba ibere tukagenda Nyayo ngapa namba ibere stili ngagenda Tika ngapa namba isato because na bwate
emichando mekemeke iga ya mang'ana ne yegenka so kana bana mbese tongairana tukagenda Mombasa ntwaru Mombasa juzi Mombasa ninje napangana so mbya mwana sana safari ngia sana ya Dominic Ndigiti na ndaikira kuyo kora na mbaibere na mbaisto inyora buna isebone ga Dominic Ndigiti ngare transition ko Rwanda 20 bona wasase senior category ase abadale bwata emyaka yonsi bale bona senior category go na magonda kuriki ngora kamanya wikase premier yense meri ya senior category korende bono igoro ya walking race ya ndake ni matese gusebetera nyara kogendera buya sana usega ntobwata libaga ryogo perfect ama mnyoka ya walking race iba kana litobwate egente getangani ngwakira nga federation yeito ya Kenya ngambia mono eyira athletics Kenya ne federation yengima ne ministry ya sports sport boni gaba kusisi mure ntete mbata binye sport boni ya chire koba clean bawotenga stay clean win right inki ata kiachire omuntu oli ugatumikire ko sina maliogo bono ngujare goro kateneni boni gaba minyoki bali baga minyokire na mache na matoka atokulige gusiji ndagere jitobia ebintu biri baga bekire boni ga bya paniu wano go ko minyoka na manyingao turi ko minyoka go begete kende gyons igo bono sport yajire gutigarira bari bakominyoka clean inkingo teba omugusi oli ore sare umwana oli ore omugusi umwana oli ore kabirende yons ubwate sport boni ge sport yajire ko baburunge igo egento ngo chiko tebya abayibuli na bali bandigirete boni ga singa kya boni ga neringa bakore ebd amazoezi naro kiregento because boni ga sport yajire ko ba clean bono nginjiri kwa kataba nga usenganje tinkonyora ibeka ko nini bono buno gotanga na story day once wa bimiru kwa tokire ngambi yole nayo kogende team ande kwa bimiru katatu barre ngambi yole ayibona story day once kwa bekire ndi chinsa jigitakire ayo kogenda kwa choro team ya Kenya buno basemyo bya sana ko tatari bone kwa twesema yakabere biro bito byachire mono sana wese boni gayo buna Dominic Ndigiti andake medal kizo tobwe oisa nekana walking race yote ba ropi woro na bongo echengera maipo kwa bwira Africa bonese world record kizo medal kizo tekobwa se world competition funandega boniga mbwate miaka ya nere 22 years no mokende abantu bakurita kibabwate miaka 45 and above so ngwa rashikuku Eric Shikuku yo mokosti oli na minyoka ari world masters walking race igo walking race nebwate youth junior senior masters kwa manya utakobe coach igo chi step ntikali tiboniga ejicha gocha igoro ga seniors na masters ejire chi obubono no na so ire bone kebire igoro bono ntekete work hard such that win a medal ya maana not even world championship but even Olympics games because nimbwate potential na ende nimanyete nganya sa ka kombwatsi na bali bonsi pite surrounding people bali ba kombwatsi na bro ba kombwatsi boronge nimetenga one day ngobwande medal in Olympics ko world championship any medal from world championship ko Olympics era ave ya maana sana sinde ya andake se bali bai gweta wate ba onye kere se bengrivia ona bikurera go ikirana na ndayu na ramagani a Dominic Ndigiti ko bwatu world medal ko dende Olympic medal wocha sense ya Kenya andake se omolemo o walking race korende ebiro byachire mono sana mbemo na sitwe bwatu are na itu andake ngana ya yo mwere se bali bonse bakurire tiboni iga gwetera Ndizi TV nere liho kuririe kamera iri engana yane na base ko batebine linga to kumoyo eki kirio gokora netoka ne walking race okogenda bune yenko genda roje ngokora walking race iga netoka ngoterore netoka ngende gyonsi kirio kasi endi ende yonsi okogora netoka ne ya muchengo nyekore naende irukuru enkoro yao sibuka ko nyekora because ine era nyasa ko iri bune ngao yao era okonye sobugima bwao igo bono saba ibuli bali babwata abana bwati talent takoteba ng'omwana gosuna mupira gwakanga no mupira atebirete yaya ine ere talent yaye nani kwa grade government yito ya Kenya ngambia mono education nga balendire ndunga CPC litako nyanga CPC nere ngumbu nere kwanye tabasongo na kiako roko abasongo baijire geti kiagara ko nyomo songa abwato umwana oyo kominyoka bono goikare ere geti arre bunu umwana oyo yakominyoka bono sports abasongo banyanjire na indu tutagwanja sports bino abasongo banjire CPC ga kya baibuli bwaterana na serikali inde mokonye CPC abana ababwati talent ige talent na beo kuruwe talent na beo konye gas na nyore gas na ndo umanye kan na ndo mumanya na abantu abange na ndo komekiera abantu friendship mwamanyana binu na bone kare mo bingo anda gosine chi sport gose Mombasa tingo burwa singora ige talent ni amana moko talent ige komeki mwanyorana na basani mbake mbia mono sana
Dominic arakwenda mangana tare njora vuge nkora ndere kuri no muikuyu amusogire wechi gosori na ndake ese bali wasimuleti Ndizi TV to muikuyu nyare ko basaba bana basa abaibori nyara gusira bali banjite chigosori chigencho ebiegwa ngokonya bire ebiegwa bikosuki bigwete ase kendi kenga ogetale gocha kogweti igo mwende weso umwe ase chigosori echo mancho marieri nara mange tonyare kwemanyi gwetera Dominic Ndigiti muno mwana rengete walking race wikere bosio litkobne rero tinga kibune chiarero iga ingotero mugano go mugosuri mungao gose gosuri ngao gosabateneria abanga kurenda seboniga yekuga ruchika gichingi yakurenda ichengo tigaranda iga segeti tindikorwa tinda manya walking race seboniga bye bye.